Koṃ lejañjañ ta kiiō neba kaebuñ jān ḷein. Koṃ lejañjañ ta kiiō neba kaebuñ jān ḷein. A jidiñ etale ṃan eo etaḷọk tọ eo wattọ, jidiñ etoḷọk ijablikḷọk jidami pep. Ṇa kabwij lañlañ in ñe eṃ nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ jotwōj. Nan kọdọ, nan kọdọ jotakḷọk. A buñuto an ema karrā tabbā taitōḷ ej jijet liej. A inene jeplik tōwaj. A koṃeḷ en lale tok ḷeo bwe en dekake diin im jab eutiej in im katōj ādan in nene koṃḷọk rej ḷọk koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men ṇe mej raan ke ilo wa in. Raan ke wa in ipin ta ṇe aṃḷeḷap bwiroro pin jikajekjek jān wōn jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ irkwōle, jibukwi tok eō, jibukwi tok rōk, jibukwi ṃani rōitilie, rōitilie eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto ṇe eljān aṃ kar kiki mejḷọk buñ iliṇọ. Ṃōj jet āne kain āne letak eañtak letak rōktak juon emej ḷaptak wōt murmur iar itōrwa kwōlọwi eña kwōlọwi rōka jepḷatak amen ruo eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jarrak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōj naaj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elpọpọñḷọk wōj idik ḷọk ṃōk ijin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejam kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan rālik im ratak. Lọle, erọl wa in kiiō im tōrkeañ. Lọle, lọlur eḷaññe in im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃro eḷak ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmāde in jepḷaak im wārik eañ lọur iolik in aṃ im ḷak ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōl lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, juon in ej in tok ṃae jim in detal tōl eañ, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bwik ie, bwik ṇa jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin naññe ibukon joḷọk, ikammej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇo elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in. Jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Bar juon alen eñin eṃṃakūt eo an TV eo an mejatoto, eo im ekkā an jade iṃaami jota in Juje otemjej jān 8 ḷọk ñan 9 awa jota. Koṃ kar ruwainene jabdewōt armej ro rej pād ilo peḷaak ko im lo eṃṃakūt in ñan ami kobatok ippān rein rej kōṃakūtkūt eṃṃakūt in ṃae an dedeḷọk jān ioon mejatoto in. Jekōṇaan karoñ eok bwe ilo eṃṃakūt in jọteen in elōñ men ko rekakijiṃwe renaaj waḷọk im kōṃṃane kōj wōj kaitotok limo barāinwōt. Ikijjien naan ko, ikijjien al ko, ikijjien ikkure ko, im aolep kain ṃakūtkūt ko ej ekkā aer waḷọk jān iien ñan iien ijin. Kōn men in, kūkki iien in im kōmmejojoki ilo aṃ naaj likatōttōt iturin TV eo nejūṃ im koba ippān eṃṃakūt in ad wōj ke jej jino bwilik ṃaan ilo jọteen in rainin. Kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ṃōk im bōktok laajrak ruo iuṃwin eṃṃakūt in. Im laajrak ruo ej juon ikkure jān kōrā in rikaki ro ilo College of Marshall Islands Nursing School. Jekar roñ peḷḷọkin ilo kar buñūn Bōḷaide eo raar kaṃōṇōṇōiki kab juon buñūn ikkure, ak jej jañin kar loe. Ekwe, kajjioñ ṃōk reiṃaan wōj kiiō im lukkuun amen mejaṃ ippān kōrā in rikaki rein ilo nursing school in ijeṇ. Eñṇe ikkure eo ekar bwilōñ ṃaan iien in. Im ilo iien in jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol eḷap ñan kōrā in pālle rein kab jet iaan kōrā in Ṃajeḷ rein rej rūkaki ijeṇ, āinwōt ami kar loe ilo peḷḷọk eo ṃoktata. Jenaaj bōk kōj kiiō iuṃwin laajrak jilu. Im ilo laajrak in, jej itok bwe jen lo pija eo ej itok jān collection ko an Joachim Dave Rome me kōṃṃane elōñ iiō ko ej remootḷọk jān rainin. Pija ṇe koṃij reiṃaanḷọk im loe pija in juon baaṃle an Irooj, juon lerooj in Mile, im ḷōṇe ippān kab ḷadik raṇe ruo nejin. Pija ṇe ear kōṃṃane ilo 1902 ioon aelōñ in Jebọọr, Jālwōj. Im armej raṇe koṃij reiṃaanḷọk im lo er ej ḷōṇe ej jutak, ḷadik ṇe ej jutak toolimān rūtto raṇe ej Bwilōñ, Bwilōñ Ḷọjtar, im ṇe me ej atōrak ippān jemān tuan wiñ, ekwe ej Irooj Ṃosetioñ, im ṇe ej jemān baaṃle ṇe ḷōḷḷap ṇe ekwe Ḷọjtar, im kōrā ṇe ej Lerooj Lanjen ippān Jitor Jitioñ. Eñṇe ej baaṃle eo ṇe me jekar kōṇaan bōktok im kōmmejajaiki ilo eṃṃakūt in ñan jabdewōt ro tōllọk ier. Im eḷaññe elōñ kōttōpar ak jibadbad ko rej waḷọk jān ro nukwier, nukun armej rein, āinwōt ke elōñ rekar jab lo er, eḷaññe rej amṇōṇō ikijjien bwe ren lo er kōn lukkuun mejaer, ekwe ajri tok ṃōk ñan Alele im bōk jidikdik meḷeḷe ñan am naaj wōnṃaanḷọk wōt ekkar ñan kōttōpar eo aṃ. Ekwe jenaaj eṃṃakūt jān pija in, pija in juon irooj, baaṃle in irooj. Ilo raan kaṇe, im kab iiō kaṇe, 1904 im wōnṃaantak. Im ilo iien in jenaaj pād iuṃwin laajrak emān eo enaaj bōktok ñan kōj juon al jān juon jeran kōjañjañ im jeran al jān Bok Tok ñan Jisōs, jān ṇe rej ṇa etan The Light ak Meram eo. Im kar baj ilo boñōn eo me rej ba Battle of Japan, me rekar irajoñjoñi paan ko wōj im etali ilo 26 raan in Bōḷaide eo ej ilọk. Ekwe, kar kube eo ekar bōk tōpḷaḷ im bōk nōṃba 1 im epojak in waḷọk kiiō. Me jej ṇa etan The Light jān Bok Tok ñan Jisōs. Jouj im roñjake ṃōk al eṃṃan men kein aer ke rekar bar tōpḷaḷ ilo iien eo. paan eo ekar tōpḷaḷ ilo buñūn irajoñjoñoon. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ajri raṇe ruo, ri pālele raṇe rej bōktok paan ṇe, kab ri kōjañjañ raṇe, im raṇe ṃōttaer. Im kaṃṃoolol er kōn aer kar tōpḷaḷ im bōk mejān kajjik eo ilo buñūn eo me ekar koba elōñ jeran kōjañjañ im pād ijin ejja ilo tōre in irajoñjoñ otem pukpuk wōt uwe eo, im ekar ilọk ñan ajri rein koṃij kab ṃōj ami lo er kiiō. Jej kaṃṃoolol er im karuwainene er ñan aer bar jepḷaaktok ejja ioon mejatoto in wōt ñan aer likūti ko kile er im tu er. Āinwōt ke rekar kabwijer jeṃḷọk eo iien eo. Ekwe jenaaj eṃṃakūt jān ajri rein im paan in kōjañjañ in aer im roñjake juon interview eo ekar kōṃṃan ippān Mister Simon Milne kab jet iaan ri jerbal ro ilo studio e, ikijjien wōt men ṇe rej ba insurance, life insurance. Koṃeañ jouj im roñjake ṃōk bwe koṃwin jab tarpok im tarpata, ak koṃwin tar meḷeḷe ko rejejjet im jiṃwe ikijjien eḷaññe kwe eo juon kwō kōṇaan bwe kwōn kobaḷọk ilo program eṃṃan men kein. Mister Simon Milne epojak in naaj uwaak kajjitōk kein wōj rej ilọk ñan e kiiō. Jouj im lale ṃōk. Koṃṃool Kaniki kōn aṃ letok iien in, im ippād ijin koṃij lo wōt, epād juon iaan ro me rej lorjojake im jerbale, ak jerbal ilo jikin jerbal juon iaan insurance company ko ilo aelōñ kein ad, im aorōk ñan kōjwōj kajjojo, āinwōt ke ej ṃōttan mour kein adwōj kajjojo. Innām jaar kūrtok ñan iien bwebwenato in ñan ad, ak bwe en uwaake jet iaan kajjitōk kein im jepojak in leḷọk ñan e. Im ilo iien in, likao in ej Simon Milne, im kajjitōk aō ṃoktata ñan e ej kajjitōk ippān eḷaññe emaroñ kōmeḷeḷeik ta in insurance, āinwōt ke elōñ wōt iaad ej jañin meḷeḷe kōn ta meḷeḷein men ṇe insurance. Koṃṃool Presley. Kab eḷap aō kaṃṃoolol management eo an Alele in ñan aō maroñ jijet ijin im kōmeḷeḷeik kajjitōk kein ak uwaake kajjitōk kein me rej letok ñan ña. Āinwōt juon insurance agent ej ṃōttan eddo ko aō ñan aō kajjioñ kōmeḷeḷeik armej kōn wāween an insurance jerbal. Im insurance, āinwōt adwōj meḷeḷe ke ej juon wāween eo me ej itok jān ippān ro me jej ṇa ba ri pālle raṇ. Eṃōj an ṃōttan mour kein ad ilo aelōñ kein kiiō. Ej kōpetaklik ilo aō ukōt ñan kajin Ṃajeḷ ej juon kōpetaklik eo ñan jabdewōt eo me ej kōpooje eḷaññe enaaj wōr jorrāān ko renaaj waḷọk ṇae e ilo iien ko tokālik āinwōt ba kwōmaroñ insure mour eo aṃ bwe eḷaññe kwō lōñ mej ewōr ṃani etal ñan family eo. Ak kwōmaroñ insure wa eo aṃ bwe eḷaññe elōñ ettōr im jorrāān, insurance company ko rebar lewōj ṃani ñan aṃ bar kōṃṃane bar juon waaṃ wa. Im history ak bwebwenato in insurance ekar jutak ṃokta jān an Kraist ḷotak. Im jenaaj ba ñan an jino kar erom juon official ak lukkuun laḷ in kile, ekar ijjino ilo England ilo etto, tōre ko etto, eḷap an etto. Raan kein eṃōj an oktakḷọk, oktakḷọk im ej juon iaan wāween ko me ej men in aikuj ñan kajjojo jukjuk im pād ko raan kein, eḷaptata bar aelōñ kein ad. Ekanooj ḷap tokjān bwe en wōr insurance ñan kōbare eḷaññe enaaj wōr jorrāān ko rej waḷọk ṇae men ko ṃweied ak barāinwōt ṇae kōj make eḷaññe jekōṇaan insure mour ko ad. Ke kwōj kōnnaan kōn insurance, kwōmaroñ kōmeḷeḷeik ijin ba ewi lukkuun wāween an insurance jerbal? Insurance āinwōt iar ba, elōñ kain insurance company ko, elōñ kain policy ko, kab elōñ wāween jenaaj ba wāween aerwōj jerbal jān doon ekkar ñan joñan oṇaer, premium ko kwōj kōḷḷā, kab policy ko reoktak wāween kōrkan lo aer wōj jān doon. Im ñan example, eḷaññe kwe insure mour eo aṃ, eoktak policy eṇ ilo wāween aṃ insure, ak bōk juon aṃ life insurance, eoktak jān ñe kwōnaaj insure car eṇ waaṃ, ak kwe insure loan eṇ waaṃ, ak kwe insure ṃweiṃōṃ. Aolepen men kein eoktak wāween aer wōj, jenaaj ba, jerbal jān doon. Kiiō kwōmaroñ ke kōmeḷeḷeik kōtaan ak jet iaan insurance ko me jej kōjerbali ilo aelōñ kein? Ilo aelōñ kein an rainin, elōñ armej eṃōj aer insure mour ko aer, eo me rej ṇa etan life insurance. Elōñ eṃōj aer insure car ko aer, ak truck ko aer, eo me rej ṇa etan auto insurance. Elōñ eṃōj aer insure ṃōko iṃweer bwe eḷaññe ebwil insurance company ebar kōrọọlḷọk ṃani ko bwe ren kalōki ṃōko iṃweer, eo me rej ṇa etan fire insurance ak property insurance. Elōñ eṃōj aer insure ajri ro nejier rej jikuuḷ, eo me ṇa etan school insurance. Elōñ eḷaññe rej itōn travel rej kōḷḷā ak insurance travel bwe eḷaññe reḷọk ñan kālọk im crash baḷuun kaṇ im remej, ewōr ṃani etal ñan ippān family ko aer. Ebar lōñ insurance ko me company ko rej bōki ko me ṇa etaer workman compensation. Eo me ilo aṃ jerbal eḷaññe ewōr jorrāān eṇ ewaḷọk ñan eok ilo tōre kaṇ kwōj jerbal, insurance enaaj kōḷḷā ñan family eo aṃ. Ejja bar āinwōt ippān ri-jerbal ro ewōr bar juon kain insurance rej ṇa etan group life. Eo me jenaaj ba kōtaan group life kab workman compensation. Workman compensation ej kōbare wōt eok ilo awa ko kwōj jerbal. Eḷaññe eṃōj aṃ jerbal innām ewōr jorrāān eṇ ewaḷọk ñan eok, ejjab cover ilo workman compensation. Bōtaab ej cover ilo group life, jekdọọn ñe eṃōj aṃ punch out im diwōj jān jikin jerbal ko ak kwōj cover. Im ekkar ñan aō meḷeḷe, insurance in ej juon iaan insurance ko me ri-jerbal ro otemjej an kien rej cover iuṃwin. Rej cover ikijjien workman compensation kab group life. Remaroñ bōk juon iaer. Ijjab kanooj jeḷā men ta eo me government employee ro rej enroll ie. Ekkar ñan aō meḷeḷe ij ḷōmṇak rej bōk group life eo. Fire insurance, ej ilo aṃ insure juon iṃōṃ eṃ eḷaññe ebwil, innām insurance company eo enaaj bar lewōj joñan aorōkin ṃweo kwaar insure. Im ilo aṃ insure ṃweo iṃōṃ, ekkar ñan joñan value ak aorōkin ṃweo, rej compute im lale joñan premium eo me ekkar bwe kwōn kōḷḷā. Eḷaññe aorōkin ṃweo iṃōṃ 100,000, ekwe renaaj jerbal innām enaaj kwaḷọk joñan eṇ kwōj kōḷḷā ilo juon iiō. Im elōñ wāween kōḷḷā ko, kwōmaroñ kōḷḷā quarterly, ak kwōmaroñ one time, kōḷḷā juon wōt alen, aṃ wōt pepe kwōj kōṃṃan kwōn ippān insurance company ko. Auto insurance, āinwōt ami meḷeḷe, eṃōj an Nitijeḷā kōṃṃane juon law bwe aolep wa ko rej ettōr ilowaan iaḷ kaṇe rej aikuj in insure. Im ilo auto insurance ak insurance in car ko, ej itok ilo ruo wāween. Juon rej ṇa etan third party liability, ak jorrāān ko aṃ ṇae ro jet kab full coverage. Jorrāān ko aṃ ṇae ro jet kab ṇae kwe make. Im ippān insurance ko, ekkar ñan policy ko an insurance company ko, premium ak joñan eo kwōj kōḷḷā oṇāān insurance eo aṃ ekkar ñan karōk eo an company ko. Group life, āinwōt iar kōmeḷeḷeiki, ej insurance eo me ri-jerbal ro rej koba ippān doon, āinwōt kain eo an PII, stevedore, government, ekkā aer bōk group life. Company ko rej bar insure ri-jerbal ro aer group life, koba ippān workman compensation. Ikijjien Travel insurance, aelōñ kein elōñ eṇ ñe itōn travel, ekōṇaan itōn kōṃṃan aer insurance. Ej juon bar insurance eo ñan example, eḷaññe kwōkōṇaan kālọk ñan Hawaii im joḷọk jilu raan im rọọltok. Ñe kwōkōṇaan kōḷḷā, ij ba insure eo kōn 100,000, kwōmaroñ kōḷḷā wōt 20 taḷa. Im kālọk ñan Hawaii im rọọltok, ñe kwō crash, eḷọk 100,000 ñan family eṇ. Ak ñe kwōkōṇaan 10,000, jilu wōt taḷa. Im joñan premium kein ejekkaake ekkar ñan, eñeo ij ba ñan company ko āinwōt ke elōñ kain company in insurance. Ilo Mājro in rainin, ewōr, ba Ṃajeḷ in ewōr bōlen jilu ke emān kain company ko. Im rate ko aer rej oktak jān doon. Āinwōt juon eo me ej agent, ña ikōṇaan rōjañ kajjojo armej bwe ren lale quote ak jenaaj ba kōtaan insurance kein im eo koṃij lo ke premium eo ak joñan kōḷḷā eo ej juon joñak eo me reasonable ak koṃ maroñ afford e ak eṃṃan, ekwe koṃwin wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃan ami insurance ippāer. Kiiō ebar lōñ kain insurance ko me ñan ri-jikuuḷ ro nejid, koṃ maroñ insure e ajri ro nejimi ilo aer etal in jikuuḷ bwe eḷaññe ewōr jorrāān ewaḷọk ñan er ilowaan iaḷ ko, eḷaññe redibōj er ilo iaḷ ko, insurance enaaj kōḷḷā. Kōn meḷeḷe ko reḷḷapḷọk, kepaakḷọk, kepaak insurance company ko im etale. Ewōr accidental plan, juon bar kain insurance, ñe ewōr accident ewaḷọk ñan eok, ekwe insurance bar kōḷḷā. Ijoke, ijellọkin aolepen kain insurance kein ñe kwōj itok ñan life, ewōr jet guideline ko ñan jenaaj ba ej jāpe armej ñan aer bōk life insurance. Ñan example, āinwōt ami meḷeḷe insurance company ko rej company. Im eḷaññe itok juon armej ak epaak an mej ak e-cancer, ak ewōr nañinmej ko ippān, ekanooj pen an insurance company ko bōki. Āinwōt juon agent im ej letok jet meḷeḷe ko ke jej aikuj in lukkuun mejmej karuo ilo ad screen ak lale wōn ro jej kāālōt er ñan insurance ko. Kōnke insurance ko remaroñ in luuj eḷaññe kwōnaaj kate juon policy ñan juon armej im ej kab ḷọk jet wōt allōñ ak emej, ak e-insure kōn 100,000, ej kab kōḷḷā 15 taḷa, kwōleḷọk 100,000, ej juon luuj kileplep ñan juon insurance company. Bōtaab eṃool jet iien unin aer kōṇaan kwaḷọk naan in ke insurance ko ej bar gamble. Jet iien insurance ko rej luuj. Raan kein ekanooj lōñ armej ekanooj pen aer kōṃṃan aer insurance kōnke rej ba insurance ko gamble men in. Im ñe kwaab mej wōt, ro jet raamāne. Ekwe ikōṇaan kwaḷọk ke eṃōj kōkōṃanṃanḷọk insurance ko raan kein. Im ejjab death benefit, bwe ṃool insurance ko jeṃaan kar death benefit only. Ak kiiō eḷaññe kwō kōṃṃan aṃ life insurance, āinwōt iar ba kein ḷọk ke ilo life insurance ebooḷ kain, ejjab juon wōt. Elōñ super ordinary life, elōñ jumbo, elōñ, ebooḷ kain, kwōj kāālōt ewi wōt eo me eṃṃan ñan kwe. Im ñan example, eḷaññe kwōnaaj bōk super ordinary life, ej āinwōt bar saving ñan eok. Eḷaññe kwō retire, ewōr juon check enaaj wōj ñan eok, retirement benefit ñan eok aolep allōñ toon wōt aṃ mour. Eḷaññe kwō kōṇaan loan, kwōmaroñ loan jāne. Eḷaññe kwō kōṇaan quit, ak kaṃōj eok 50, 20 iiō jān kiiō ālikin aṃ enroll ilo insurance eṇ, kwōnaaj bōk cash value in ṃani kaṇ aṃ. Ejjab āinwōt kar insurance ko jeṃaan ḷọk, kōṇaan bar kaalikkar ñan kain eo me eḷaññe raar bōk kain meḷeḷe rot in ke enana insurance kaṇ bwe ñe jab mej wōt etal ṃani kaṇ ñan. Ekwe eṃōj kōkōṃanṃanḷọk im elōñ insurance reṃṃanḷọk raan kein im ebar lōñ insurance etto ñe kwōḷe jān joñan juon iiō, reban insure eok bwe kwō rūtto. Rainin ewōr juon insurance rej ṇa etan Super Magic. Jekdọọn jete aṃ iiō, lōñḷọk ñan 85 iiō, ak 75 im joñan ke, rej maroñ wōt insure eok. Im ñan ro me rerūtto, ak ewōr aer itok limo im rekōṇaan insure mour ko aer, bwe ren ḷak mej ewōr ṃani ñan ro rej jitōnbōro ippāer, ekwe ebar lōñ kain insurance rot in rainin. Elōñ kain ko jemaroñ kōmeḷeḷeiki, ak ij ḷōmṇak bōlen ewōr aṃ kajjitōk im ikōṇaan lewōj iien in bwe kwōn wōnṃaanḷọk. Kiiō eḷaññe ñe baj ña eo iioon jorrāān ak eṃōj aō insure, ewi wāween aō naaj claim e, ak claim? Eḷaññe kwōj itōn claim, jenaaj ba kwō kōṃṃan aṃ insurance, im eḷaññe ewōr jorrāān eṇ waḷọk ñan eok im kwōj itōn claim. Ekwe, ṃokta inaaj jino kōn ñe baj eṃ men eo. Kwe insure juon iṃōṃ eṃ, 10,000. Kwō ba eḷak juon iṃō eṃ, ña ikōṇaan insure 10,000. Ilo eṃ, elōñ kain class, kōnke jet eṃ brick, jet eṃ aj, jet eṃ plywood, jet eṃ rajet plywood, rajet brick. Meḷeḷein class in ṃōkein ekajjojo rate, ak ekajjojo wōṇāān ko wōṇāer. Āinwōt ba, juon eṃ brick eo me aolepen brick wōt, im tin eo an, eoktak wōṇāān jān juon eṃ eo me eṃ rā, meñe ta ñe aorōk erro jiṃor ej 10,000. Kōnke class A, B, C, D, ekkar ñan wāween ṃōkae. Epidodoḷọk an bwil juon eṃ rā jān juon eṃ brick. Innām ñe baj example, eṃ brick men eṇ a 10,000 taḷa. Inaaj letok ilo example. Eḷaññe kwe itōm insure juon iṃōṃ eṃ brick 10,000 taḷa, wōṇāān ilo juon iiō emaroñ 16 taḷa juon iiō. Kwōj letok 16 taḷa. Eḷaññe ebwil ṃweeṇ, ibar lewōj 10,000 im kwō bar kalōk ṃweeṇ ṃōṃ. Ijoke agent ro ak insurance company ko rejaje ñe ṃweeṇ ṃōṃ ebwil. Ej aṃ eddo ñan aṃ report tok ñan ippān insurance company eo ak pukot agent ro. Ak armej ro rej jerbal ilo insurance company eo im kwaḷọk ke o ṃweo ṃweo ebwil. Im renaaj iwōj im pijaik ṃweeṇ, im ewōr jet form ko kwōj aikuj in kanni ñan aer maroñ in process e claim eṇ aṃ. Eḷaññe life insurance, kwōj insure eok kōn mour ṇe aṃ, im kwōḷọk an mej. Ilo an juon armej apply ñan an life insurance, ewōr ej aikuj in kanne application ko. Im ilo application eṇ, elōñ jet kajjitōk ko ej aikuj in uwaaki ñan an agent ro jilkinḷọk ñan insurance company ko, āinwōt ke kōmij agent ñan er, ñan aer etale im lale kwōj insurable ke, ak ekkar ke bwe ren ejjab eok āinwōt juon eo me ej insure. Rej aikuj in lale aolepen kajjitōk ko, elōñ medical question ko me rej ṇa e ak kajjitōkini wāween eḷaññe ewōr aṃ high blood ak kwōtōñal ak kwō cancer ak aolep men kein. Bwe eḷaññe ekkar, ekwe renaaj ejjab application aṃ im jilkintok policy eṇ aṃ im kwaḷọk ke kiiō kwōj cover. Ak eḷaññe elōñ men ko me kōn jet medical reason ko me rej insurance ejjab maroñ ejjab eok, renaaj jeje tok juon leta im ba ekwe kōm būroṃōj ak kōmij jab maroñ in kōn jet medical reason ko kōmij jab maroñ in ejjab eok. Ak eḷaññe renaaj ejjab eok im kwōḷọk an mej, ak kwō bōk policy eṇ aṃ, kwōj aikuj in bōkḷọk ñan ippān family eo aṃ im kwaḷọk ke eṃōj aṃ insure. Kōnke eḷaññe kwōḷọk an jako, family eo rej aikuj in bōktok policy eo ak kōjjeḷā tok ñan ro rej jerbal ilo insurance ko ñan aer maroñ in jeḷā, kōnke reban jeḷā wōn ej mej aolep raan. Ej eddo ko an ro rej insure ñan aer itok im kōjjeḷā kwaḷọk. Ebarāinwōt lōñ form ko ñan leḷọk ñan ippān armej ro me emej ro me ñe baj nukwier me ear insure ñan aer kanni form kein. Im form kein rej aikuj, ewōr jilu im emān kain form ko, kab ej aikuj itok ñe baj armej eṇ emej, ej aikuj in itok death certificate eo ñan kaṃoole ke emej, kab proof of death jān ippān taktō ro, juon pepa eo me ej kwaḷọk ta unin mej eṇ, im kain kein. Ñan ñe baj kwaar insure juon waaṃ wa, āinwōt ami meḷeḷe ke Mājro in, juon ṇe problem ña ij loe im kōṇaan ioone aolep iien. Āinwōt ad wōj meḷeḷe ke aolep wa eṃōj aer insure ilo iaḷ kaṇe, jet kaṇe rej tūrto tūrtak, ijeḷā ak rej jañin insure, rej kūttileik, ṃōttan jidik policeman raṇe rej bwe er. Ekwe jabdewōt eo me ej insure wa eo an, im ejeḷā ke ej insure, im ewōr jorrāān ej, ak ej involve ilo accident, ej aikuj in itok im kōjjeḷātok ñan insurance, ak ñan ñe baj ear insure ippa, ippān company eo ña ij jerbal ie, ak ippān Royal. Ak eḷaññe ebar wōr insurance company ko me raar insure ippaer, ej aikuj in bōkḷọk meḷeḷe im kwaḷọk ñan er bwe insurance company ko rejaje wōn ej accident lowaan iaḷ ko aolep iien. Jet armej rej accident innām inepata ippān insurance company ko bwe rejjab etal im kōṃṃani ak leḷọk claim in jorrāān ko ak ro rej jerbal ilo company kein reñak. Bar juon, jet iien armej rej jab kanooj in meḷeḷe, rej ḷōmṇak eḷaññe eṃōj aer insure ilo juon insurance, ej an insurance eddo ñan an process e aolep claim eḷaññe ewōr jorrāān. Ak ewōr, ikōṇaan kaalikkar ijin bwe ewōr ijo kuṇaan ro me raar insure wa ko aer. Ej ñan aer kōjeḷāik insurance company ko, kōjjeḷā ñan policeman ro, ñan aer kōṃṃane juon police report, eo me ekanooj in ḷap an wōr tokjān ñan aer maroñ in lale wōn eo ebōd ilo accident eo. Kōnke eḷaññe third party liability insurance eṇ an aolepen wa kaṇ, ekwe armej eo me ej liability ñan an kōḷḷā, eo enaaj kōḷḷāik jorrāān eo an armej eo juon. Im kain case rot in, kōm ro me kōmij jerbal ilo insurance company ko, kōmij jab meḷeḷe wōn eṇ ebōd. Koṃ itok kwaḷọk wōt ke ewōr accident, ejjab kōm eo kōm naaj kwaḷọk wōn eo ebōd, ejjab am jerbal, ej an policeman ro. Im ij tōmak ejjab bar an armej ro raar involve ilo accident eo, bwe kwe kwōnaaj joḷọk bōd eo ṇae kabōd armej eo juon, armej eo juon enaaj ba kwe eo kwōbōd. Meḷeḷein ej aikuj in involve kab ej kien, ej law. Bwe policeman, aolep ro rej involve ilo accident rej aikuj in kōjeḷāik policeman ro wōt ilo iien eṇ. Ekanooj in lōñ armej rej involve ilo accident, eṃōḷ aṃ rọọl ñan ṃōko iṃwiir im ḷọk in 3 emān raan rej kab kōjjeḷā ñan policeman ro im ekanooj pen ñan an policeman ro lale wōn eo ebōd. Im ikōṇaan kakememej aolep ro eṃōj aer insure wa ko aer bwe en pidodoḷọk ad wōj jerbal ippān doon. Eḷaññe ej wōr accident ko, ṃōkaj im kepaak policeman ro. Eṃōḷ aṃ, eḷaññe eṃōj ami kepaak policeman ro im bōktok wa ko ami, bōktok bwe jen pijaiki im lale joñan jorrāān ko. Kōnke en eṃṃan ad maroñ in ejjaje wōṇāān expenses ak kūraaj kaṇe me rej kōṃṃani wa kaṇe. Barāinwōt ej aikuj in ruo men eo rej ṇa etan estimates ak juon pepa eo me ej kwaḷọk laajrak in aolepen jerbal ko me renaaj kōṃṃani ñan wa eṇ ikijjien damage ko me raar waḷọk. Ekwe ej require ak ej men in aikuj ñan an itok ruo estimate ñan an maroñ in insurance ko compare im lale ewi wōt iaer kōnke āinwōt ami wōj meḷeḷe ekanooj ekkā elōñ kūraaj ko rej ḷōmṇak insurance ko ekanooj lōñ aer jān im rekōṇaan jack up e lōñḷọk price kaṇ ak wōṇāān aer repair e wa kaṇ. Im ej insurance ekōṇaan bwe en ruo estimate ko ñan aer maroñ in compare im lale ewi wōt wōṇāān eo me reasonable ñan aer maroñ in kōḷḷā ak kadeḷọñ wa eṇ bwe ren kōṃṃane ie. Ij ḷōmṇak uwaak jet iaan kajjitōk eo. Eḷaññe ewōr jorrāān an ña ak men ko ṃweier im ij jab kōjjeḷā ñan insurance company eo, en wōr ke ṃan in jipañ eḷaññe eṃōj aō insurance ak eṃōj aō insure? Ekwe ilo ṃool, āinwōt ikar kōmeḷeḷeikḷọk, eḷaññe ewōr jorrāān ñan ñe kwōbaj insure juon waaṃ wa ak ettōr im itaak ak kwōjab kōjjeḷātok, ilo ṃool kwōluuj bwe unin aṃ kar insure, kwōj insure bwe ñe ewōr jorrāān eṇ kwō kōṃṃane, insurance eṇ enaaj kōḷḷā ñan eok. Ak kwōjab report tok ñan insurance company ko, rejaje. Rejaje ennaan ke ewōr jorrāān im ejjeḷọk action eṇ renaaj bōke. Im ilo lukkuun ṃool kwe eṇ, jenaaj ba eṃṃantata jabdewōt eo me ej insure. Unin an insure ej kōpooj ilju im jekḷaj eo an bwe eḷaññe eḷọk an wōr jorrāān eṇ ekōṃṃane, ekwe jorrāān ko an insurance company enaaj bōk eddoin ñan e. Im ej aikuj in kōjjeḷāikḷọk insurance company eo im kwaḷọk ta jorrāān ko. Im eñeo iar ba keinḷọk, eḷaññe baj wa men eṇ, ṃoktata kwō aikuj kepaak policeman ro. Kein karuo, kwōj aikuj in itok ñan insurance company eo im ippaṃ tok license eo aṃ, registration card in wa eṇ me kwaar ettōr kake ñan aer lale. Renaaj aikuj in photocopy ak Xerox e kōnke en pād ippān file eṇ, ṇa ippān police report eṇ im aolep men ko ñan aer compile e ñan aer maroñ in kōṃṃane claim eo. Ekanooj in pen aṃ naaj, jenaaj ba ro rej jerbal ilo insurance company ko process e juon claim eḷaññe ejjab itok information kein me raikuj. Āinwōt ami meḷeḷe ke company kein rej agency, ñan jet company ko reḷḷap i aelōñ kaṇ, jej aikuj in compile e aolepen information ko ñan aer jilkinḷọk, ñan aer maroñ in process e claim ko. Im ewōr juon men eo rej ṇa etan adjuster, job eo aer adjust e im lale aolepen wōttūtin claim ko an armej kōnke ekkā wōt an armej kōḷap. Jen ba, rej bwe kōjāmin wa ṇe waaṃ, aorōkin juon kōjām emaroñ $100, ak armej eṇ eḷak claim, e claim e 1,100. Im unin an wōr adjuster ñan aer lale kain jekjek rot in bwe en jab luuj insurance company ko. Im ñan uwaak kajjitōk eo, jabdewōt eo me eṃōj an kōṃṃan an insurance ak ejjab kōjjeḷāḷọk ñan ippān insurance company ko kōn jorrāān ko, ekwe ejjeḷọk compensate ak jenaaj ba ejjeḷọk ṃani eṇ me insurance enaaj kōḷḷāiki ekkar ñan joñan jorrāān eṇ aṃ meñe ta ñe kwaar insure bwe kōnke rejaje ke ewōr jorrāān. Jen ba ibwiljin aṃ kōmmeḷeḷe kiiō, ebar itok juon kajjitōk ijellọkin kar kajjitōk ko ṃoktaḷọk. Ñe baj juon wa ak ejjañin insure ak edik bwe juon armej en mej, āinwōt ewōr ṃani in jipañ ñan armej eṇ me ak baaṃle eṇ an armej eṇ me wa eṇ ear dibōje im emej? Ak wa eṇ edibōj armej eṇ ear jab insure. Iññā. Ekwe kajjitōk in, jenaaj ba, it depend ioon armej eo me ekar kōṃṃan jorrāān. Example, ñe eḷaññe baj ña eo, ña iar kattōr wa eṇ innām dibōj armej eṇ. Ijo ikōṇaan bwe en bar meḷeḷe juon in, kōnke unin an lukkuun armej insure er, men ko ṃweier im wa ko waer, kōnke eḷaññe enaaj wōr men eṇ rej liable, ak jenaaj ba rej bōk eddoon ñan aer kōḷḷā. Ekwe insurance ej ukōt im kōḷḷā ñan er bwe eṃōj aer insure ippān insurance company ko. Ak eḷaññe ña eo ittōr innām dibōj juon ajri, unin an aikuj bwijin report ñan ippān policeman ro kōnke remaroñ lale case eṇ, emaroñ ejjab aō bwid eṇ. Ejiṃwe aō ettōr ak armej eo ekadek im jorjor tok im kātok ñan ṃaan wa e, imaroñ jab kōḷḷā. Kōnke ijjab liability ñan aō kōḷḷā. Ak eḷaññe ebōd aō iaḷ im idibōj juon armej im emej, ak ña iar jab insure, ekwe bwid eṇ aō kiiō. Kiiō, an armej ro me nuñ baj nejin, nejiṃ ajri eṇ, ak nejin kijoñ iien ajri eṇ. Ijeṇ emaroñ bōkḷọk eok ñan court. Im emaroñ sue eok joñan eo me ej ḷōmṇak bwe enaaj satisfy ak jubruon kake jorrāān eṇ an ajri eo nejin emej kwaar dibōje im bwid eṇ ebōd aṃ ettōr. Im ñe kwō jab insure, ak reḷọk in sue eok, ak ñe court eba kwōn kōḷḷā 100,000, kwōnaaj kōḷḷā 100,000. Ak ñe court eba, ijeṇ an court, court enaaj settle e, ejjab insurance eṇ enaaj kwaḷọk. Ak eo ṃool eo ejjab insure ak edibōj juon armej, ej liability ak an bwid eṇ. Eṃōj unin an armej insure wa ko waer, kōnke ñe reḷọk in kōṃṃan bwid, rejjab kōḷḷā ak retal ñan ippān insurance im ba juon eṇ jorrāān iar kōṃṃane, kwōmaroñ ke ilem kōḷḷā ñan ña. Ekwe, iḷōmṇak emaat kajjitōk ko jaar kōpooji ñan ad kōṃṃani ilo iien bwebwenato ippān Simon Milne, eo me ej agent ñan juon iaan insurance company ko ilo Ṃajeḷ in. Innām jekadik ṃōṇōṇō, im jej leḷọk ad kaṃṃoolol e kōn an kar ṃōṇōṇō in kobatok ippād, āinwōt ke elōñ iaad wōj jañin meḷeḷe kōn wāween an insurance company ko jerbal. Im aorōk bwe jej aikuj meḷeḷe kake. Im ilo iien in bar juon alen jej leḷọk ad kaṃṃoolol e kōn meḷeḷe ko reṃṃan wōt. Im jej tōmak bwe ilju im raan kaṇe tok jet jenaaj bar kobatok ippān kōn bar jet meḷeḷe ko reṃṃanḷọk ikijjien wāween ko im jej aikuj jeḷā ikijjien insurance. Im kōn men in, bar iọkwe koṃ im kōjparok koṃ mour. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol eḷap ñan Mister Simon Milne ke eṃōj an rupe jajeḷọk jeṇ eo ad wōj ikijjien wāween jab ṇe. Kiiō jemeḷeḷe, jej aikuj bwe juon men ekadik eṃṃan Bwe eḷaññe ewōr jorrāān in waḷọk ñan eok, enaaj wōr jipañ in kobōki āinwōt aṃ kar roñjake kōmmeḷeḷe ko kiiō. Ekwe jej baj pilōñ wōt im ḷōmṇak wōt ak kaṃṃoolol Mister Simon Milne im invite ak karuwainene ñan bar juon iien eḷaññe emaroñ itok im kaitokḷọk wōt meḷeḷe kein wōj reṃṃan im jej jañin meḷeḷe kaki. Ak jenaaj eṃṃakūt kiiō im wōnlaḷtak wōt ñan eṃṃakūt jiljino, laajrak jiljino. Im ijin epād ippād naan eo jān Jallokak Jeran Lururjake, kajin eo ad kab ṃanit ko ad kab men ko bwinnid. Epād ippād ijin jekōṇaan karuwainene ilo eṃṃakūt in im kōjeḷāik jabdewōt armej kōn oktak jidik in. Kar ṃokta koṃ kōn lo Mister Alfred Kōppālle eo im ekōn juon iaan member in Jallokak, ak rainin epād ippād ioon mejatoto in Executive Secretary eo an Jallokak, Mister Ere Ueno. Juon eṃṃaan ekāāltok ñan jerbal in im ej kabwijere kiiō. Im jej kōtmāne bwe enaaj ḷeo in ej kadedeikḷọk kōttōpar kileplep in an kien eo ad kab laḷ in ad. Mister Ere Ueno enaaj ilọk mejatoto in ñan e kiiō ñan an meliak im bubrak ioon mejatoto in ñan kōj. Jouj im roñjake roñ kōjparok. Juje 30 raan, 1991. Ilo awa kein 6 ñan 7 jota ej awa in program an Jallokak kobaḷọk ippān Alele Museum. Jallokak ej jar in lolorjake kajin aelōñ kein ad. Im ṃōṇōṇō in kwaḷọk naan ko rekāāl im ālij ikijjien jipeeḷ in Ṃajeḷ eo ad ekāāl ilo dictionary eo. Ṃokta iọkwe ñan aolep. Kaṃṃoolol aolep ro ilo kien im ilo kabuñ ko im rej bōk kuṇaer jutak ilikin Jallokak letok jipañ an lolorjake bwe en jino jerbal jipeeḷ in ad ekāāl bwe en jokun wōt juon jipeeḷan kajjojo naan ko ad ilo kajin Ṃajeḷ. Im ejjeḷọk ḷōkapokpok. Barāinwōt kaṃṃoolol Chairman Carmen Bigler eo ej chief an board eo an Jallokak, kobaḷọk ippān Alfred eo ej bōk eddo in Alele Museum im barāinwōt Jallokak. Aolep member ro an board eo an Jallokak, Reverend Kaniki Amlej, Ñinpo Frank, Junior Kiona Walimo, kōn aer letok eḷap jipañ im lolorjake program ko an Jallokak bwe ren maroñ in deḷọñ ilo TV program ko ñan an armej maroñ lale im ekkatak im bōk meḷeḷe jān Jallokak jān iien ñan iien. Kiiō naaj itok ñan minit ko an kweilọk an Jallokak eo ear kōṃṃan ilo April 23 raan, 1991, 11 awa, 15 minit, jibboñōn eo. Eṃōj an board eo ko ippān bwe juon, en jerbal jipeeḷ eo ekāāl. Ruo, eṃōj an board eo kōmālim bwe Carmen Bigler, Alfred Kōppālle im ña kōmjel en koba ippān doon im kōṃṃan ak ejaak program ko an jipeeḷ in Ṃajeḷ ad ekāāl ilo dictionary eo bwe ren waḷọk ilo TV program ko im radio barāinwōt ñan karoñ armej im kōmeḷeḷeik er kōn wāween ainikien kajjojo leta ko ilo jipeeḷ eo ad ak ilo jeje ko ad im rej 24 uwaer jān A ñan W. Im men eo āliktata im kein kajilu, eṃōj an board eo bōk minit ko an kweilọk an December 18 raan, 1990, bwe ren ṃweien jellokak. Kiiō ej jeṃḷọk naan ko ikijjien kweilọk ko an jellokak, ak kweilọk an jellokak āliktata. Ak jenaaj itok ñan ad lale repeltan ba kajjojo lōta kein ad ilo jeje kein ad, im rej 16 uwaer jān A ñan W, bwe jen katak ippān doon, bwe jen jeḷā eo wāween ba kajjojo lōta kein im eo wāween ṇa ainikier. Kiiō jenaaj itok ñan ad lale juon kōn juon. Lōta in ṃoktata jej lo ijin, jej ba A. Innām Ā. Innām B. B. Innām D. E. E. G. K. L. Āinwōt ilo limen. Ḷ. Āinwōt ilo lemon. Innām M. Ṃ. Ñ. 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 W. O. Āinwōt ilo jo, jo, jojo. Ō. P. R. T. U. Ū. Im lōta in āliktata ej W. Ejako wa eo kōnke ekōṃṃan ḷōkapukpuk. Jet armej rej jipeeḷ iọkwe kōn Y, Ō, K, W, Ā, im bar jet kōn I, O, K, W, Ā. Innām jeje eo jej bōke im jej lo ke ekkar im ejiṃwe bwe jen bōk rainin im wōnṃaanḷọk ilo jeje kein ad ej I im joḷọk Y. Eñin jab tok jeṃḷọkin program in. Bar juon alen, koṃ eṃṃool kōn ami kar pād ippem ilo program in. Lewōj ad rōjañ koṃ bwe koṃwin kar pād ippem ilo program in ilo Juje otemjej, 6 ñan 7 awa ālikin raelep. Koṃ eṃṃool bar juon alen. Eñṇe aolepen meḷeḷe ko kaṇe koṃ kar roñ jān Executive Secretary eo an JALLOCAC. Ikōṇaan bōk iien in kiiō im leḷọk ilo etadwōj naan in kaṃṃoolol ñan Mister Ueno kōn jouj eo an ke ekar bar kameejḷọk im kalikkarḷọk meḷeḷe in ad kōttōpar jipeeḷ ṇe bwe aolep ainikien ko wōj ren jejjet. Ejjab bwe jen itōn juḷọki ukok ko ilo Baibōḷ me eṃōj ukoti, ak men eo jej kajiṃwe jipeeḷ er. A ejja ukok ko wōt im meḷeḷe ko wōt. Jej kaṃṃoolol Mister Ueno kōn wājepād in kōmeḷeḷe eo ekar likḷọk e kiiō. Im kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ñan ad bōktok al eo enaaj kiil iien in. Im ej ikkure eo āliktata. Ikkure in enaaj, al in enaaj waḷọk jān juon jeran kōjañjañ, ejja ilo buñūn kar idajoñjoñ eo wōt me jej ba ilo Bōḷaide eo ḷọk. Im jeran al in ej bar itok jān pukot ñan Jisōs. Im iuṃwin tōl im oṇaake an Elgin Pote kab Anton im ri kōjañjañ rein ṃōttaer. Ejjab kanooj alikkar kumi in kōjañjañ in ekar eutọkran ilo tōre eo. Bōtaab jemaroñ loe im kile ke ekwe jet kein al ikōṃōjṃōj im kaitoktok limo. Jouj im lale ṃōk. Ekwe, āliktata im ejjab diktata, jej leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan aolep ro rekar bōk kuṇaer, eḷaptata ñan kumi in al eo jān Elgin Pote kab Anton, eo me ekar bōktok dedeḷọk in eṃṃakūt in ad wōj ioon mejatoto jọteen in rainin. Jej barāinwōt karuwainene er ñan juon iien ñe eṃṃan ñan aer bar pād ioon mejatoto in im letok ukoktak ko relōñ bwe jen maroñ lale im kile ke eṃool etaṃool jemwōj ṃaanḷọk ilo tōre in eddekḷọk in ad. Naan in iọkiọkwe ej iwōj jān ri jerbal ro wōj me rej kōṃakūt men kein kab department eo Alele in ej pād iuṃwin. Im eḷaptata ñan kien eo ad eo me ej jutak ilikin aolep eṃṃakūt kein wōj ad im juraki bwe ren jab okpe ak ren jab pād ilo iaḷ in kōmtālik. Iọkwe koṃ im jeraaṃṃan ñan koṃ.